Halo semuanya, di video sebelumnya aku udah mereview Sesa Box Away. Nah sekarang aku mau mereview Sesa yang varian Cough and Flu. Sebelum aku review di sini, pastinya aku udah cobain dulu dan rasakan gimana sih mujarabnya oil ini. Dan asli kemarin baby aku sempet bapil, batuk pilek. Nah pas aku olesin Sesa ini, bapil pada baby aku hilang alias sembuh. Padahal aku baru olesin 2 kali, pagi dan malam. Terus malamnya tidur baby aku nyenyak banget tanpa ada gangguan hidung tersumbat. Alhamdulillah ya. Jadi buat para momi-momi, aku merekomendasikan banget deh oil ini. Karena ini sebagai pengganti obat-obatan kimia yang berbahaya untuk bayi. Karena digunakan di luar, bukan diminum. Sehingga aman untuk organ bayi yang sedang dalam masa pertumbuhan. Dan sama seperti varian lainnya, Sesa Cough and Flu ini sangat aman untuk bayi karena 100% murni terbuat dari bahan alami. Bentuknya masih sama kayak yang sebelumnya, bentuk roll mirip-mirip Fresh Care. Terus wanginya enak banget, seperti ini. Cara pemakaiannya cukup dioleskan dan pijat lembut pada area dada bayi, sepanjang tulang belakang, dan area belakang leher bayi, serta telinga bayi bagian belakang. Seperti di video ini.